tiriweno malongeta ka album ya 2018 volume 8 leswi nga le ku ndleke swi mi swi vonaku kwala swo tala ta swi vona mahlweni loyiwani i given vo tala va n'wi tiva vito ra janga se a swo ka swi endla kose kusukela ka DVD leta ta 2016 ku ta fika ka leyi ya sweswi a swilo swi tikomba se swi nyawula mu vona ku Angel Brain hayi lowani ku tirha na hosi ya hina Chauke i khale hosi a kha endla swilo leswiwani hinkwaswo masiku hinkwawo malembe ndzhaku se hayi na sweswiwani ha lava ku hlohloteleka n'wina ku ri hi kula hi ya mahlweni na mina ni wela kwalaha ku cineni mina xivutiso ni cina na Buti Hosi se ni ri ka Buti Hosi a hi yeni mahlweni na ntirho wa hina hi nga heli mandla va ta va kha va hi seketela just guys endla loko mi xava mi nga xavi leswa ma 10 rand hi kombela ku va mi hi sapota emutini xi va right mina ma ni tiva nsati wa hosi so a ku n'wani so guys endla ntirho wa mina loyiwani i vazavoni famba xin'we na Timosi lexi ni nga rhandza ku xi vula ngopfu ni nga tsakela leswaku hi seketela Timosi famba swin'we na hosi ya mina na yena hosi ya mina ni n'wi navelela mikateko swilo hinkwaswo a swi fambi kahle inkomo lowani tlelaku i Elvis mara va ni tiva hi vito ra Maeli kusuka ka ntlawa wa Chola Boys tirhisa na hosi kusuka kule na swiwa hi mahlweni swin'we inkomo avuxeni vaseketeli na varhandzi va Xitsonga music hinkwenu na mixaweta na ku ri mina hosi ya kona hosi ya mina vito leri ri yo kula mahala a ni yo kula na mina no wa ximun'wana so ni khensa ntirho lowu hi nga ka wona and then hi ya mahlweni na wona ni vona ingaku hi ya mahlweni kahle kahle a hi tlhele endzhaku na team loko hi ri so na swo ku se i album ya vunharhu leyi humaku hi ri swin'we na team leyiwani a ni tshembi ku hi nga hambana sweswiwani swi tikomba ingaku se hi bohi xo karhi mina na vona na team leyiwani Chola Boys hi suka kule na yena a hi tirha swin'we leswiwani ha tirha swin'we and then na vona va na album ya vona hala tlhelo leyi yaku mahlweni hi le ku pfunapfunaneni hi swin'wana na swin'wana inkomo kambe sweswi ni nga fika namuntlha vanhu mi ta a ka ha ni byala hi tikhapu mi ta no byala hi mindzheko mi ka mi siyelisana ma ni twa kahle